Yeay, akhirnya dapat jatah tidur. Aku ngantuk banget, udah 3 hari nggak tidur. Aduh, adik gak dapet jatah tidur. Adik ngantuk banget, gak kuat. Dek, jangan sampai ketiduran ya. Kamu bisa kena kutukan kalau nggak punya jatah tidur. Terus gimana dong, Kak? Aku gak tahan. Kakak ada 1 jatah tidur, kamu pakai aja ya. Oke. Ren, lo kelihatan ngantuk banget, nggak dapet jatah tidur. Aku kasih ke adikku, aku takut dia nggak bisa tahan ngantuk. Kalau aku kan masih bisa tahan. Ren, bantuin mama beli minyak goreng dong. Ren, Oh, iya Ma. kamu denger nggak sih dari tadi mama ngomong apa? Maaf Ma, aku ngantuk banget. Biasalah, Ma. Palingan kakak pura-pura budek biar gak disuruh-suruh. Dek, kok kamu ngomong gitu sih? Siapa suruh ngantuk? Udah sini, Ma. Biar adik aja yang beliin minyak gorengnya. Kakak tuh pemalas. Adik, kamu memang rajin dan pintar. Nanti mama kasih kamu uang jajan yang banyak ya. Nggak kayak kakakmu, dasar nggak berguna. Kok adik gitu sih? Padahal aku udah kasih dia jatah tidurku. Jadi kakak nyesel udah kasih jatah tidur kakak ke aku. Lagian kan aku gak minta, kakak sendiri yang mau kasih.